Раҫҫейре, ҫав шутрах Чӑваш Енре те, тӗн экстремизмӗпе ҫыхӑннӑ преступленисен шучӗ ӳсни пӑшӑрхантарать. Кун пирки Федерацин айӑплава пурнӑҫа кӗртекен республикӑри управленийӗнче иртнӗ ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Киревсӗр ӗҫ тума пултарнисене ытларах чухне уйрӑм пӳлӗмсенче хупса усраҫҫӗ. Тӗн, наци уйрӑмлӑхӗсене пула пӗр-пӗрне курайманни тата килӗштерменни тискер тӗслӗхсем патне илсе ҫитересси те часах. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, айӑплисем юсанмалли учрежденисенче пилӗк-ултӑ ҫынран тӑракан преступлени ушкӑнӗсене те йӗркелесе яма пултараҫҫӗ. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем ҫак пулӑмсемпе кӗрешни ҫеҫ ҫителӗксӗр, вӗсен сӑлтавӗсене кӑкламалла терӗҫ. Эппин, профилактика пӗлтерӗшӗ пысӑк. Ку чухне айӑплава пурнӑҫа кӗртекен управлени, психологсем, чиркӳ пӗрле кар тӑрса ӗҫлемелле. Чӑваш Енре юсанмалли учрежденисенче кӗлӗ ҫурчӗсем те ӗҫлеҫҫӗ. Айӑплӑ ҫын кирек мӗнле лару-тӑрура та Турӑран пулӑшу ыйтса кӗл тума пултарать.